Республикӑри шкул автобусӗсен паркне ҫулсеренех пуянлатса пыраҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 27 автобус туяннӑ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 54 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Шкулсене килекен пур автобуса та ГЛОНАСС системипе тата тахографсемпе тивӗҫтернӗ. Республикӑри вӗрентӳ министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗ транспорт киввисене улӑштарать тата ҫӗнӗ маршрут уҫма май парать. Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсене виҫшер уҫӑ панӑ. Вӑрмар, Комсомольски, Канаш, Йӗпреҫ, Патӑрьел, Вӑрнар районӗсене икшер ҫӗнӗ шкул автобусӗ лекнӗ. Тепӗр сакӑр районпа Шупашкар хулине пӗрер ҫӗнӗ транспорт тивӗҫнӗ. Паян Чӑваш Енри шкулсенчи парксенче 374 автобус шутра тӑрать. Вӗсенчен 346-шӗ ачасене тӗп шкулсене вӗренме илсе ҫитереҫҫӗ. Транспорт пӗтӗмпе 670 ытла ҫулпа ҫӳрет. Кашни кун 12 пин ачана 1 пин ытла ялтан илсе тухаҫҫӗ вӗсем. Шкул автобусӗсем ҫавӑн пекех ачасене спорт е культура уявӗсене тухса ҫӳреме пулӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.